Akıllı teknolojilere hoş geldiniz. Apple ekosistemi, kestirmeler, iMessage ve iPhone'lara parasını hak ettiren uygulamalar gibi önceden paylaştığım ipuçlarından sonra aynı ekosistemin bir başka popüler uygulaması olan Apple Müzik ile devam ediyoruz. Shazamladığımız şarkıları listeye otomatik olarak ekleme, alarm sesi veya fotoğraf albümlerimizde istediğimiz şarkıları kullanabilme ve albüm listelerinin kişiselleştirilmesi gibi birçok ipucu için bölümü seyretmeye devam edin. Tekrar merhabalar. Umarım keyfiniz ve hepsinden de önemlisi sağlığınız yerindedir. Başlangıcı ise en çok kullandığım Shazamlanan şarkıları nasıl Apple Müzik listesine ekleyebileceğinizle yapalım. Bildiğiniz gibi Apple, Shazam'ı satın aldıktan sonra denetim masasına eklenen simgesiyle çok daha pratik bir şekilde şarkıları aratabiliyoruz. Aranan her şarkıyı otomatik olarak Apple Müzik uygulamasına ekleyebilmek için de ayarlardan Shazam'ları buna eşitle sekmesinden bağlantı kurulması gerekiyor. Bu işlemi tamamladıktan sonra artık arattığınız her şarkı eğer Apple Müzik kütüphanesinde yer alıyorsa Shazam şarkılarım listesine otomatik olarak eklenecektir. Burada otomatik olarak atanan listenin adını değiştirmenizi tavsiye etmem çünkü aksi takdirde senkronizasyon sırasında sıkıntılar yaşanabiliyor. Shazam ile adını öğrenmek istediğiniz şarkıyı zaten kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Ama peki ya şarkıyı çaldığı anda kaçırdıysanız? Benzer durumlarda şarkının adını hatırlamak yerine içerisinde geçen herhangi bir nakaratı bile hatırlamanız yeterli. Bunun için ara menüsünden önce Apple Müzik'te olduğunuza emin olduktan sonra arama çubuğuna sadece hatırladığınız sözleri bile yazmanız yeterli. Böylelikle sonuçlarda içerisinde yazdığınız metinlerin geçtiği bütün seçenekler karşınıza çıkabiliyor. Siz de aradan aradığınız şarkıyı rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bu arada şarkı sırasında sol aşağıdan sözlerini de açarsanız şarkının istediğiniz bölümlerine daha hızlı bir şekilde atlayabiliyorsunuz. İşin güzel tarafı sadece İngilizce için geçerli olmaması, farklı dillerde de kullanılabilmesi. Şarkı sözleriyle yapabileceğiniz bir başka eğlenceli hareket de istediğiniz bölümlerini herhangi bir mesajlaşma platformu üzerinden arkadaşlarınız ile paylaşabilmek. Bunun için istediğiniz bölümlerin üzerine basılı tutarak çıkan menüden satırları seçebilir ve arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Yalnız burada karakter sınırlaması olduğunu unutmayın, yani bütün sözleri gönderemiyorsunuz. Bu arada sizin sadece 2 saniyenizi alacak kanala abone olmak gibi çok basit işlemin anlamı ve getirisi benim için inanamayacağınız kadar çok. Dolayısıyla hem bana destek olmak hem de şu abonelerden gelen izlenme oranlarını artık 2 hanelere çıkarmak için kanala abone olabilirsiniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Apple Müzik içerisinde oluşturduğunuz listeleri kişiselleştirmek için her birine özel küçük resimler atayabilirsiniz. Normal şartlarda küçük resim olarak listeye eklenen birkaç şarkının albüm kapakları kullanılıyor. Ama ben bu şekilde kesinlikle ayırt edemiyorum. Her seferinde uzun uzun aramak zorunda kalıyorum. Bunun için herhangi bir listeye girdikten sonra sağ üstteki 3 noktadan önce düzenleye, sonra da küçük resmin ortasındaki fotoğraf makinesi simgesine basabilirsiniz. Buradan ya yeni bir fotoğraf çekebilir ya da fotoğraf albümünüzdeki seçeneklerden birini atayabilirsiniz. Böylelikle albümlerinizi artık çok daha rahat bir şekilde ayırt edebilir hale geleceksiniz. Listelerle ilgili verebileceğim bir başka önemli ayrıntı, şarkıları internetsiz ortamda dinleyebilmeniz için gereken indirme seçeneği. Ben özellikle metro veya bodrum katlar gibi internetin çekmediği alanlarda sıkılmamak için en çok kullandığım albümlerdeki şarkıları cep telefonuma indiriyorum. Ama bu işlemi her bir şarkı için tek tek yapmak yerine favori listenize girdiğinizde sağ üst köşedeki 3 noktanın yanındaki tike basarak tümünü bir anda indirmeye başlayabiliyorsunuz. İşin bir başka güzel tarafı da listeye sonradan eklenen şarkılar için bile artık sizin bir şey yapmanıza gerek kalmadan otomatik olarak indirebiliyorsunuz. Herhangi bir albümdeki şarkıyı sağa sürüklediğinizde solda 2 farklı seçeneğin belirdiğini göreceksiniz. Eğer turuncu olana basarsanız ilgili şarkıyı çalma listenizin en sonuna ekleyecek, mavi olana basarsanız da
çalma listenizin sıradaki şarkısı haline getirecek. Sağ alttan 3 çizgili çalma listesi simgesine basarak da şarkıların yerlerini sürükleyerek değiştirebilirsiniz. Az önceki albümdeki şarkıları bu sefer sola sürüklediğinizde hızlı bir şekilde arşive ekleyebiliyorsunuz. Tekrar dinlemek isterseniz de şarkıyı arşiv menüsünün son ekleler sekmesinden ulaşabilirsiniz. Aynı şarkıyı tekrar sola çektiğinizde ise arşivinizden hızlı bir şekilde silebiliyorsunuz. Yerleşik fotoğraflar uygulamasını da Apple Music ile entegre şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun için fotoğraflarım uygulamasında bulunan herhangi bir albüme girdikten sonra üstteki 3 noktaya basabilir ve menüden anı videosunu oynat seçeneğini seçebilirsiniz. Sonra da ekrana bir kere dokunup önce soldaki sonra da ortadaki Apple Music logolarına basarak çıkan menüden istediğiniz şarkıları seçebilirsiniz. Yani albüm müzikleri olarak sadece Apple'ın belirlediği şarkılar ile sınırlı değilsiniz. Bu aşamada bir başka önemli detay ise albümleri farklı platformlarda paylaşırken sıkıntı yaşamamak için önce fotoğraflar uygulamasından sizin için sekmesine girip az önce kaydettiğiniz albümü açtıktan sonra paylaş sekmesine basarsanız uygulama bu sefer paylaşılabilir film müziği seçin uyarısını verecek ve çıkan seçeneklerden istediğinizi ekleyip artık YouTube, Instagram veya TikTok gibi tüm platformlarda rahatlıkla paylaşabilir hale geleceksiniz. Apple Müzik'te yer alan istediğiniz şarkıları alarm sesi olarak ayarlayabileceğinizi aranızda mutlaka bilenler vardır. Bilmeyenlerin bu işlemi gerçekleştirebilmek için öncesinde yapması gereken birkaç önemli ayar bulunuyor. Öncelikle istediğiniz şarkıyı telefonunuza indirmiş olmanız gerekiyor. Ama indirirken de telefon ayarları içerisinde bulunan Apple Müzik menüsünden Dolby Atmos ve kayıpsız ses sekmelerinin kapalı olması gerekiyor. Sonra saat uygulamasından alarm menüsüne girdikten sonra bir parça seçin sekmesinden Apple Müziğe giriş yapıp indirilenler menüsünden istediğiniz şarkıyı artık belirleyebiliyorsunuz. Biraz uzun sürdü ama bu maddenin de olur maalesef bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Evet, Apple Müzik hakkında sizler için derlediğim kullanım ipuçlarını umuyorum ki beğenmişsinizdir. Sizin aklınıza gelen farklı alternatifler varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Son olarak videoyu buraya kadar seyredenler arasında hala abone olmayanlar ne yapacağını biliyordur diye umuyorum. Üzerine bir beğeni ve yorum da çok süper olur. Teşekkürler. Haftaya farklı bir bölümde veya önceden paylaştığım akıllı teknolojiler videolarında tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bildiğiniz gibi Apple Şaza... olarak atanan liste adını değiştirmenizi bu aşamada için her birine özel küçük bir ya da fotoğraf albümünüzde bulunan ya da fotoğraf albümünüzde bulunan fotoğraflardan olmaz tabii. Yerleşik fotoğraflar uygulamasını Apple Müzik ile entegre bu madde biraz uzun sürdü ama Biraz uzun sürdü ama bu maddenin de oluru bu şekilde.